ka ba? Ha? Husky ka ba? Nakakita kami husky doon sa daan. Kaya lang mas malaki si Sedi. Mas malaki si Sedi. Kaya Sedi. Sedi koy. Sus. Oh, sus. Ay, sus. Ay, si Lolo, oh. Ali. Labas ka doon? Labas ikaw? Ah, labas? Labas ka doon? Dali, ko lang yung tali mo. Labas Dali. ka doon? Dali na. Oh. Ay, Sedi, puting-puti ka na naman, oh.